O storyingka bubar bai khumbarni borokni no cheraini simi best friend tai tabo kwbangma bisini simi no borokni kaisa company o no job khai tonglaio borokni no tao no baro thansa khe tonglaio salsa hordipuro program ni nogo kifilei tonglaimani tai khumbar hingke gari chalukjak haipano borokni ni mwkhango hingke nasilaimani tai joli laijak bubar program o khumbarni dolrokni bwskango khumbarni kaisa puja kok no sairego oboni bagui khumbar bubar no belai kheno jolijagui tongo bubar aboni bagui bar no khumbar no nakarmung samka tei haipano se khumbar hingke maniya khumbar tei bubarni kwcharo gari o no borok kok banglaimani chengkha belai jala nangjagui bubar khumbar no gari bathak di hinui saka khumbar belai kheno jolijak tei bo gari ni brake urat khe narwkha bubar gari ni ongkhorui lamani kini kwcharo basaui tongkha jolimung rok bwsakchaya borok bai borok no nasilirui siu tei relationship no swrapsa bai no swbai siu tei oro bo obo haino wngkha jolimani bai khumbar bini cherai phangsini dol no bubar no hordiporo belai khe kirima sinjak bolong kuthukni lamao bono saichung no kwlangui gari chalukthang bubar khumbar no gari chalogui kisa hakchalo thangma nukhe no bini mokolo muti kwlaikha bo kun mote khe bwkha no saichung no methepkha tei phone bai nok booking khainani bagui chaitokha abo se a bolong kuthukni area o kuno phano nok booking khaijaknai se kwrui horni 2ta tamui tongkha bubar sorogo no himnani chengkha bo uansuka taisa bwskango thangui gari rok phano malayana hinui bini phone no nasiktetui bubar sorogo himui tongmani oboni pore kheno bini yakung harpeg o himjaka bubarni juta o a selma sinjak harpeg rok nangui thangbaikha haipano kaisa tamjani hai o harpeg o sorok hamya rogo harpeg tongmani haiya sana thangke kaisa srapeng tai nil hai ong tongo o harpeg tai bo tai o harpeg ni belai khe manang kosokni bahai phai tongo bubar yang nasika tei bo sorokni kinaro kaisa kwchak colour ni rumal kwlaijak mankha bubar a rumal no nawui kaham bini juta no sap khai tongkha tei a rumal no a jagao no khibiui a jagani bo thangkha kisa hakchalo sogui kheno bubar bo obo hai wngjakha bini uklogo urat khe bui khaisigi phaima hai bubar bo uklogo pharcha khe nasika abo se a jagao kebo phano kwrui bubar bo obono tamjani hai wngjakha belai tei bo bwkhao uansugui tongma bagui se wngkhana hinui bo gosiui nakha tei bwskangni lam rwkha himang bubar belai kheno tui kangjakha tuini bottle karinani bagui bubar bini purse no khulukha bo kisa jala nangjakma hai wngjakha bini purse ni bisingo a sorogo kwlaijak a rumal no bubar muito manjagui tongkhu a rumal no bo hao khibi rwmani haipano bini purse ni bisingo a rumal bahaikhe phaikha bubar a rumal no yago tuiui uansugui tongmani abo se bo kaisa obo hai wngjakha bini uklogo masa borok basaui tongma hai bubar uklogo nasika abo se kebo phano bini ganao kwrui haipano kisa hakchalo no kaisa buphang tolani uklogo huijagui bubar no masasala nasigui tong asala kaisa kosom colour ni jacket kanjak obono nugui bubar asumsa kirijaka asala hakchalo kaisa buphang tolani uklogo tongtetui bubar no naisihori mans tongsiu bubar bin mwkhang no kaham khe to nugyakhu haipano bo asala no borok munsu hai ma tongjakliya tamjani hai wngjakgui bubar a rumal no khibirika tei yapiri dowui bo bwskangni lamao himkha bubar tabuk kheto bini jolima rok no pogui thangkha tei bo kirijagui khumbar no call khaikha abo se bini ro call se habliya bubar bar bini uklogo himani yapiri khorang haino khnaui tongkha haipano bubar kirijakmani bagui uklok phaising naisikliya bo belai khe kirijak suka tei bo kabuisi tongsiu
bo belekhe kapsuka bin mokolni muktise thakliya bubarni phuno hano tawr semaliya tei bini uklugo himi phaine asalabo to bini langmani bagui saya phano wngmano bubar bini bwkhao bo songina kha bubar bo khaisigui asalabai haksa lungnani hwnwi abo sebo khaisiknani suru khaikeno apuruno bini yakung a selma sinja harpegono taisa kapikjauka bubar bo tamjani haingjaka sayung saisung a hakor tei harpek ro pulyani kapijakma hainu tai bini yakungno pulya puro tonma hai bubar bo kunphano bujiwi mani ang tongkha tamni himale bo pulyani jagao no phaipayuka bo je himna suru khaimani jagao bubar je puro yagra haising nasikeno a jagao abono abo kosom kalar ni jacket chumjak tei bo thong basajak asala tei bini yago a kwchak kalar ni rumal no twijak bono nukheno bubar chir khoka tamni himale bubar tabo bini mukhang no serai keno nukha asala ni mukhang asika kirima sinja bubar pura bokhromi himjak thangka asala ni mokol haino kupur ungjak tei bini mukhango pura kirima sinja tei tamjani haimang tei se haino bin bukhuk tei thwi choraijak tei bubar obono nugui pura marke kapsuka abose asala bubar no kapma nugui pura tamjani haike mwnwi rw tei twrwk haino bubar ni yang phai tongo obono nugui aro basajak bubar pura haino chiri khogui khaisika bubar khaisik no kirjakma bagui mokol kholobui bo khaisika abose asumsa bo kotorma manui ba bo thutaikya tei aro no lengui thangka tei bo jokhon te sijakheno kaisa gari ni ukluk ni sito bubar ni 1 second ni bagui bini bwkha pura kwlui thangka tei bo jokhon te nukheno gari chalukjak nukheno bini bwkhao langma manma hai matongjakha bini dol khumbar no gari chalukjak khumbar saka borok walaimani pore khumbar kisa hakcholo sogui pore bubar ni bagui wana chinta nangjakha tamni himale borok kwnui best friend ni bagui jefuru khumbar bubar no kol khaipuro taur maya wngkheno khumbar tebo chinta nangjakha aboni bagui khumbar a jorao no bubar no taisa tubuna bagui bini gari no bag khaikya khumbar bono saka nwng khaisikjak haino ani gari o thutai rwphaikya khumbar bubar no barbar no tamoni bagui kap hwnwi swngkha abose bubar bono kuno phano saya bubar jefuru pano buji manliya apuro tamo wngkha tei aboni bagui no tabuk bo bubar a gotona wngmani no kebo no saya tei a horni simi keboni yago kwchak kalar ni rumal nukheno bubar kirijagui bwkha kwlui thango।